premier parmi nous, aux voûtes souveraines, il a plané, le front perdu dans les éclairs. Il a fait résonner la fierté des beaux vers dans le ciel constellé des gloires canadiennes. Et sur notre Parnasse, il reste le plus grand, par la forme énergique et la haute pensée qui voltige, amplement limpide et cadencé, du frisson triomphal au sanglot déchirant. Attentif à l'écho de nos magnificences, il a, du drapeau blanc déroulant les vieux plis, salué la splendeur morte des fleurs de lys et s'amuse à pleurer sur nos désespérances. Et comme avec l'épée altière des aïeux, il a taillé son œuvre à même notre drame. Tout le rêve d'un peuple a tenu dans son âme, pareil au lac géant qui reflète les cieux. Plus tard, il s'est ému devant le tricolore, et tant de ces vaillants et fidèles soldats dont l'amour filial ne se mesure pas aux teintes du drapeau que la patrie arbore. Les siècles, son nom devront se souvenir si la fatalité nous ravit à la gloire. Il fait revivre en nous les grandeurs de l'histoire, et nous vivrons par lui dans l'immense avenir. Souvent, au cours de l'âge, une voix inspirée qui vibre, seul écho d'un peuple enseveli, réveille, au fond des temps comme au fond de l'oubli, le passé de ce peuple et sa langue sacrée. Nous l'aimons pour les chants auxquels il préluda, pour le verbe qui vit quand meurent les empires. Nous, dont le cœur français palpite au son des lyres, nous l'aimons pour la France et pour le Canada. Le rêveur s'endormit, emporté par ses ailes, dans les vertigineux lointains de l'idéal, et tomba brusquement sur le pavé banal, brisant à tout jamais son bandeau d'étincelles. Il a sombré dans les abîmes d'une loi qui punit l'imprudence et sauve l'infamie, naufragé ballotté sur une onde ennemie où la ruse est boussole avant la bonne foi. Il sait, devant la honte, on fuit dans la misère. Du même coup, le sort l'a 2 fois exilé, puisqu'au scintillement de l'azur étoilé, s'amuse pour toujours à fermer sa paupière. Toute l'affliction, tout le deuil, tout le fiel de sa tragique fin l'a rendu vénérable. Non moins que le génie au souffle impérissable, la profonde douleur l'a rapproché du ciel.